essayer de traiter peut-être l'exercice numéro 7. Donc, on commence. Donc, normalement, vous avez fait l'exercice 1, 2, 3 et 4. En présentiel. Oui. Alors, on va commencer. Les 5, mais 5, 6, 7. On commence par l'exercice 7. On va le 6 et puis 5. Donc, on commence de traiter l'exercice numéro cet exercice. L'exercice numéro 7. Vous avez une suite dans cet exercice. Vous avez une suite UN. Tel que le premier terme dans cette suite-ci est 2. Cette suite commence par le terme E2, E3, ainsi de suite. Donc, n supérieur ou égal à 2. Et cette suite définie comme suit par son terme général, où n est égal selon les valeurs de n, si n multiple de 3. Dans ce cas-là, voilà la valeur de UN. Si n, l'indice n multiple de 3 plus 1, vous avez une deuxième valeur. Si n est égal, ou bien n est multiple de 3 plus 2. Donc, vous avez trois expressions selon les valeurs de n. n هذا l'indice, إذا كان n مضاعفة 3 ou bien 3p plus 1 ou bien 3p plus 2. Il y a deux questions dans cet exercice. La première question montrait que la suite UN est bornée. La deuxième montrait que la suite UN est divergente. Donc, il y a deux questions. Cet exercice est simple. Donc, c'est pour ça bien levé. Voilà la première. On commence par la première question. On veut demander que la suite UN est bornée. Chemin borné, qu'est-ce qu'une suite bornée? UN bornée, c'est-à-dire l'ensemble de 6 termes est minoré et majoré. L'ensemble de 6 termes est minoré et majoré. Il existe un minore au petit terme et un majeur au grand terme, tel que pour tous les valeurs, bien tous les termes de la suite. J'ai écrit ici quel que soit n dans n étoile sauf la valeur 1, puisque la suite تبدأ من 2. La suite commence par le premier terme de la suite. De cette suite, si n est égal, donc le premier terme ici, ou U2. Le deuxième terme sera U3. Ainsi de suite. Le troisième terme, c'est U4, U5, U4, virgule U5, ainsi de suite. Voilà. C'est pour ça que j'ai écrit ici, quel que soit n dans n étoile, sauf 1. Ou bien, vous pouvez mettre ici n supérieur à n naturel, tel que n supérieur est égal à 2. n يعني يبدأ من الزوج. Dans ce cas-là, le UN, le terme de suite, UN, votre suite, tous les termes minorés par un petit terme et majorés par grand terme. Donc, voilà notre objectif. On va essayer de minorer tous les termes de cette suite, cette suite UN, par petit terme et grand terme. On doit les déterminer. On cherche petit terme Oshiwa et on cherche grand terme Oshiwa. Voilà, ce sont des constantes dont R ne dépend pas de N. Voilà, une suite bornée. Je reviens maintenant à notre suite. نحاول نفهم bien les termes تاع هذه la suite كيفاش مدايرين. Si vous avez, on va discuter 3 cas selon les valeurs de n. Si n multiple de 3, bien 3 multiple de 3 plus a, bien 3 plus 2. n, les nombres naturels, les nombres naturels, la première valeur c'est 0, virgule, 1, virgule 2, virgule 3, virgule 4, 5, ainsi de suite. 5, 6, 7, 8, 9, 10, ainsi de suite. Donc ça, c'est l'ensemble des nombres naturels. Là, il faut oublier les multiples de 3.
Les multiples de 3, on a 0, 0, plus 3. Alors, les مضاعفات les multiples de 3, 0, 3, 6, 9, on va le J12, ainsi de suite. Alors, sont les multiples de 3. Les multiples de 3, ils ont une forme générale, les multiples de 3. Alors, ils ont de la forme. Alors, ils ont de la forme 3pi. 3pi. Tel que pi ici, tel que pi dans ce cas-là, avec pi supérieur ou égal, c'est un nombre naturel, supérieur ou égal à 0. Pour pi égale à 0, qui compte pi égale à 0, c'est la première valeur qui est 0. Pour pi égale à 1, 3 fois 1, vous allez trouver 3, deuxième valeur ici. Pour pi égale à 2, vous allez 6. Pour pi égale à 3, vous allez trouver 9. Pour pi égale à 4, 12, ainsi de suite. Ça sont les multiples de 3. Maintenant, on a les multiples de 3 plus 1. Maintenant, les multiples de 3 plus 1. يكونوا هذا 1 vous avez 1 بعد 4 هادو sont les multiples de 3 plus 1 مضاعفات 3 ونزيد لهم واحد juste هذا ال 1 جاي بعد 0 3 1 4 7 بعد 10 ainsi de suite هادو les multiples de 3 plus 1 donc la forme leur forme générale sera باش تكون la forme générale تاعهم هذا مع هذا هادو عندهم une forme générale اللي هي 3pi plus 1 3pi plus 1 tel que pi ici pi منين يبدا tel que avec pi supérieur égal toujours supérieur égal à 0 إذا 0 c'est un nombre naturel supérieur égal à 0. La première valeur idéale pi c'est 0. Pour pi égale à 0, vous allez trouver, je remplace ici pi par 0, pour pi égale à 2, plutôt pour pi égale à 1, 0 تجي 1, pour pi égale à 1 راح تلقاو 4. Si تكون pi égale à 2, 3 fois 2 plus 1, vous allez trouver 7. 7. بعد كي تكون pi égale à 3, pi égale à 3, 3 fois 3, c'est 9 plus 1 تلقاو 10, ainsi de suite. Troisième valeur يقدر يديها الآن c'est les multiples de 3 plus 2 ونزيد لهم 2. Donc واش راح نلقاهم؟ راح تلقاوهم هما هاد 2 هذا 2 بعد 5 8 ainsi de suite. هاد لي نومبر la forme générale تاعهم هادوما 2 مع 5 هذه مع 8 ainsi de suite. هذه لي نومبر كامل la forme générale تاعهم راح تكون 3pi plus 2 3pi ونزيد لها زوج. علاش هذيك 2 جات هنا دونك هذا لي ميتيبل دو 3 ونزيد زوج دونك 1 2 دونك هذه 1 بعد 2 j'ajoute 2 à chaque fois les multiples de 3 plus 2 3pi plus 2 toujours avec pi supérieur est égal ou le pi هذا راح يكون supérieur égal à 0 على supérieur égal à 0. La première valeur idéale pour pi égale à 0, vous allez trouver 2. تلقاو 2 هذه. Pour pi égale à 0, راح تلقاو 2. Pour pi égale à 1, راح تلقاو 5. تلقاو la deuxième valeur 5. Pour pi égale à 2, vous allez trouver 8, ainsi de suite. Donc نشوف باللي كاع لي nombres naturels, كاع لي nombres naturels راح يتكتبوا ce forme 3pi, راح يكونوا ce forme 3pi, ou bien راح تكون واحدة من لي فورم هذه 3pi ou bien 3pi plus 1 ولا 3pi plus 2. أي nombre naturel راح يدي l'une des formes suivantes soit 3pi soit 3pi plus 1 3pi plus 2. Par exemple le nombre 100 كان نروح نكمل لي nombre naturel نلحق le terme 100. 100 هذا ou bien le terme حبيت je veux déterminer calculer le terme la valeur تاع le terme U100. كيفاش نقدر نعرف U100 égale quoi? Comment calculer, déterminer la valeur de cette terme, bien sûr toujours dans cette suite là. La suite qui fait نحسب U100. باش نقدر نعرف je dois
Je dois voir ou bien savoir وين راني اسكو راني في لي ملتيبل دو 3 لازم نشوف هذا 3 100 هذه لازم 100 هذه نعرفها واش من لو تيب راني اسكو 100 هي ملتيبل دو 3 ou bien لي ملتيبل دو 3 plus 1 ou bien les multiples de 3 plus 2 كيفاش نعرف l'opération est simple ندير je vais diviser 100 par 3 ونشوف le reste نقسم هذا 100 sur 3 كي نقسم sur 3 le reste إما يكون 0 ou bien 1 ou bien 2 toujours هذا هو le reste là ça c'est 3 pi plus 0 le reste ici c'est 0 وهنا le reste واش عندكم le reste عندكم le reste soit 0 soit 1 soit 2 quand je divise par 3, puisque le reste dima m'a dépassé le diviseur. Le diviseur c'est 3, hein? Donc on va diviser. On va نقسم 100, allez, 100 divisé par 3. Qui نقسم على 3, راح تلقاو un quotient, le quotient Q. Le quotient Q dans ce cas-là, la calculatrice راح تلقاو 33, donc je prends 33, ما نكتبش la partie décimale, on va dire produit ici, produit. Alors, nous avons 33 fois 3, c'est 99. 99. On va dire la différence. Vous allez trouver le reste 1. Le reste, ça va comme 1. Là-bas, le reste. Donc, le reste, toujours, est strictement inférieur au diviseur. Le diviseur. Le reste, dans ce cas-là, comme le diviseur 3, les valeurs possibles تاع le reste c'est 0 ou bien 1 ou bien 2 ما كاينش d'autres valeurs ما تقدرش تلقى le reste حاجه منها jamais تلقى le reste 4 ou bien 5 jamais hein? Donc toujours le reste est strictement inférieur le diviseur اللي يجي هنا عليها le reste نلقاه هي 0 اذا لقيتو le reste 0 راكم في le premier cas راكم هنايا si le reste égal à 0 suppose لقيتو r هذاك le reste نوتي راح تكونوا dans ce cas là. Si le reste est égal à 1, le cas, si R est égal à 1, comme dans ce cas-là, comme ce terme, si le reste est égal à 2, le reste est égal à 2. هذا le terme U100, donc 100 هذيك فاش تكتب 100 est égal 100 هذه نكتبها est égal le diviseur fois le quotient plus le reste. Le diviseur 3 fois le quotient اللي هو 100 le quotient plutôt c'est 33 fois 33 plus 1 plus le reste 1 donc هذا هو البي شكون وين البي dans ce cas là البي هو هذا هو فوالا البي البي égal à 33 هذا هو notre بي donc 100 est de la forme 3pi plus 1 3pi plus 1 3pi plus 1 donc راني هنايا. Par suite, voilà comment calculer la valeur du terme U100. U100 je راح تكون U100 est égal vous allez remplacer dans cette formule راح تعوضوا في هذه la formule. Deuxième formule telle que pi par la valeur de pi est 100 هي 100 راح تولي est égal à 2 plus égale 2 plus 1 sur pi 1 sur pi. Attention, le pi il y a 33 dans ce cas-là. Hein? Pi c'est 33. Pi ماهيش تعوضوا لي البي ب 100 لا. البي سي هي اللي تخرج لكم هنا. علاش؟ بيسك 100 نقدر نكتبها 100 هي 3 fois 33 plus 1. Voilà la valeur du terme U100. تحبوا autre valeur اللي يقول لكم حسب لي le terme, j'en sais pas le terme U 157 كيف similaire, je dois diviser, je divise 157 par 3. Allez, je نقسم par 3 باش نعرف le reste. Pourquoi on divise par 3? باش نقدر pour avoir déterminé le reste, il va 0 ou bien 1 ou bien 2. باش نعرف واش من لو كان نعوض، اسكو نعوض هنايا ولا هنايا ولا هنا. Si le reste يتكتب limite le reste خرج لكم 2 directement la valeur de تاع هذاك le terme راح يكون directement 1. Donc نشوف بلي le troisième cas هذه si le reste égal à 2 la valeur toujours de la suite est constante هذه la partie. Donc la partie la valeur de la suite toujours est égale à 1. Donc voilà
comment peut voir, déterminer ou bien calculer les termes de la suite. Les termes de la suite, les on toujours le reste rang. Si le reste 0, 1 ou bien 2. De même, si on suppose que comme les multiples de 4, hein, le 4pi. Si je travaille avec les multiples de 4, qu'on y a comme autre suite dans un autre exercice, on va discuter les cas selon les multiples de 4. On a comme 4pi plus 0, on va dire comme 4pi plus 1, on va 4pi plus 2, jusqu'à 4pi plus 3. On a comme 4 cas. 4 cas. Ça laisse, puisque quand je divise les multiples de 4, comme le reste soit 0, ou bien 1, ou bien 2, ou bien 3. On a un nouveau reste, les 3. Les multiples de 5, quand on appelle les multiples de 5, on a comme 5 cas, puisque je divise sur 5. Le reste, c'est 0, et 4. Les multiples de 2, les multiples de 2, vous avez uniquement 2 cas. Moi, je vais vous 2pi, ou bien 2pi plus 1. Pour que si n pair ou là n est impair. Là, dans le cas où n, ou bien si je sépare les cas selon les multiples de 2. Donc 2pi plus 1. Donc alors, je t'arrête. Aujourd'hui, voilà un exemple, là, une suite définie selon les multiples de 3. Ou il peut dire comme les multiples de 4, ainsi de suite. Une fois فهمنا les termes كيفاش يخدموا les multiples, comment calculer les termes. Autre remarque, قبل ما نبدا في la première question, avant de commencer de traiter la première question, autre remarque, la suite هنا راهي تبدا من 2. Donc il faut bien prendre remarquez bien ici que la suite, le premier terme c'est U2. يعني ما كانش لو برومي تيرم ما كانش يعني هذا ما كانش هذا لي تيرم نبدا من اي 2 0 وال 1 ما كانش je commence par 2 دونك هذه 0 وال 1 ما كانش on commence par 2 راح نشوف يعني لي تيرم تاعي دونك كيفاش يبداو هنايا انا طون Dans ce cas-là, le pi هذا باش نشوف البي commence كيفاش يبدا البي تاعي. Dans le premier cas, est-ce que pi les multiples de 3 On a appelé les multiples de 3 pi supérieur ou égal à 0. Alors, je vais نبدا ب 0 puisque 0 c'est un multiple de tous les nombres. Donc pi باش يبدا ب 0 كون نقول هنا فيرغول tel que pi c'est très important هذه pi supérieur pi منين راح يبدا ما راحش يبدا من 0 quand pi égal à 0 راح يكون عندكم n égal à 0 راح يخرج لكم le premier terme u0 مي انا ما عنديش u0 عليها البي راح نبداه من الان يبدا من الان ما يبداش من 0 هذا لو برومي كا بي supérieur égal à 1 لا supérieur égal à 1 باش نبدا ديريكتومون من لو تيرم u3 باش ناسوري هاد لي تيرم dans ce cas là le premier terme ici واش راح يكون le premier terme virgule راح يكون u3 le terme u3 هذه quand pi égale à 1 qui compte pi égale à 2 quand pi égale à 2 le deuxième terme في هذه la partie راح يكون هو u6 هذوما les multiples de 3 ومن بعد bien sûr راح تصيبوا u9 ainsi de suite u9 virgule 10 points ainsi de suite. Donc les termes les termes dans l'indice multiple de 3 راح يكونوا هنا u3 u6 u9 ainsi de suite. Le deuxième cas, pi, est-ce que pi va commencer de 0 ou bien de 1 comme le cas précédent? Est-ce qu'il va me le le cas précédent? Quand on dit pi supérieur égal à 1, je vais dire pi supérieur égal à 1. راح نشوف بلي le premier terme راح يكون هذا le cas dans cette partie. واش راح يكون le premier terme اللي نقدر نحسبه في هذه la partie راح يكون U4. U4 voilà راح يكون U4 دونك راح نبدا بال U4 ومن بعد فيرغول ومن بعد نروح وين
شوفوا هنا ثاني كون نبدا البي بالزيرو كون بي ايكال زيرو راح يخرج لي البرومي تيرم يو ا كون جو رومبلاس بي بار زيرو الان راح يولي ان ايكال 1 البرومي تيرم يو ا وانا ما عنديش اليو ا هنا ما عنديش اليو ا اون كومونس بار يو 2 دونك عليها ردوا بالكم بي منين يبدا بي كومونس بار 1 ماشي كيما هنا بي كومونس بار زيرو هذه علاش باش نضمن الواحد بصح الواحد قلت نحيه باش نحي الواحد هذا دونك البي يعاود يبدا من الأ بالأ باش نديماري بالكات هذه دونك يو 4 ومن بعد واش يجي موراها لو دوزيام تيرم بور بي ايكال 2 كون بي ايكال 2 راح تسيبو يو 7 دونك يو 7 بعد مور يو 7 راح نصيب اليو 10 لو تيرم يو 10 دونك ديما الانديس باش يبدا يمشي بالثلاثه دونك شوفوا الانديس هنا 4 نزيد لها 3 نصيب 7 7 بلس 7 بلس 3 10 10 بلس 3 يو 13 دونك لو تيرم اللي يجي موراه هو يو 13 ainsi de suite. Le dernier cas ici, le dernier cas, le pi, منين يبدا البي dans ce cas-là شكون يقدر يقول est-ce que pi commence par 1 ou bien par 0 dans ce cas-là? 0. Très bien, 0 pourquoi يبدا بالزيرو علاش؟ Premier terme est 1 supérieur ou égal 2. 2 Donc, باش نضرب فوالا donc باش 3 fois 0 plus 2. Très 1 bien. égale 2. 2 باش نبدا بالاي 2 اتونسيون كون اللي يبدا لي البي بال1 كيما لي كا بريسيدون كون نبدا البي بال1 كون جو رومبلاس بار 1 راح تصيبو 6 3 فوا 1 5 بليتو راح نصيب 5 دونك اون سيبوز سا كون نفرض باللي بديت بالا كيما لي كا بريسيدون دونك لو برومي تيرمين هنا واش راح يكون هو اليو 5 اي 5 ومن بعد P égale à 1 أعطالي U5 P égale à 2 راح يعطيلي U8 يعطيلي U8 هذا كي تكون P égale à 2 ومن بعد نزيد 3 à chaque fois j'ajoute 3 U11 ainsi de suite نشوف باللي كون بديت هكذا واش لو بروبليم نشوف باللي ما عنديش الإي 2 دونك يعني لو بريم إي 3 دونك كون نجمعهم لي 3 كا مع بعضهم هاد لي 3 كا هاو الإي 3 بعد الإي 4 إي 5 بعد نبداو من الفوق وتهبطوا شوفوا بيان كيفاش راهي تمشي لا سويت دونك اي 3 ومن بعد اي 4 اي 3 اي 4 اي 5 ومن بعد اي 6 اي 7 اي 8 ومن بعد اي 9 اي 10 اي 11 شوف كيفاش راهي تمشي من الفوق وتهبط اي 3 4 5 6 ونشوف باللي الاي 2 ما عنديش في هاد لي تيرم عليها الاي 2 وانت لازم منين يبدا الاي 2 لازم ندخلو هنا الاي 2 لو تيرم اي 2 باسكو 2 هذيك عرفت 2 هي لي ميلتيبل دو 3 بلس 2 2 راك تشوفوا 2 هي 3 بي بلس 2 لي ميلتيبل دو 3 بلس 2 عليها هنايا دون سكالا هاد لي تيرم البي واش نديرو البي لازم يبدا من زيرو بي doit être commencé par 0 تري امبورطون هادي ردوا بالكم من هاد لي رومارك كون بي ايكال 0 في هاد الحاله راه لو برومي تيرم راح يكون هو فيرغول لو برومي تيرم ici sera U2 U2 ومن بعد pour pi égale à 1 راح نكمل كون pi égale à 1 نصيبو ال U5 ومن بعد نصيب ال U8 نمشي ب 3 U8 ainsi de suite U8 ومن بعد نلقى ال U11 فيرغول 10 بوان دونك حاب يقول هاو لو برومي تيرم هو ال U2 ومن بعد الدوزيام تيرم يجيك U3 U4 U5 ومن بعد ال U6 U7 U8 U9 U10 U11 ونكمل U12 يولي لهنا ونمشي معاه دونك هادوما هاد لي رومارك تري امبورطون هادي بي سوبر ايكال ا بي سوبر ايكال ا في دوزيام كا بي سوبر ايكال 0 امبورطون باش نقدر نبرهن بلي لا سويت يبورني لا بروميير كيسيون لا سويت يبورني لازم نرد بالي البي منين يبدا une fois vous allez ou bien vous avez compris les termes de la suite كيفاش نحسب les termes. Maintenant, on commence par la première question. Comment montrer que notre suite UN est bornée? باش نبرهن بلي لي سويت bornée لازم نحاول les termes, tous les termes de la suite minorيهم par constante petit terme ou majorés par constante grand terme. Quand vous avez trois formules, comme cette suite, votre suite UN définie à l'aide de trois formules selon les multiples de 3. واش راح ندير dans ce cas là on va discuter 3 cas نروح نخدم لي تيرم هذوما وحدهم هاد لي تيرم اللي يجوا هنا نخدمهم وحدهم
Ces termes-là, le premier cas, c'est-à-dire on va chercher à minorer, majorer les termes وحدهم وبعد نخدم هذو وحدهم chaque formule وحدهم وبعد نخدم هاد les termes وحدهم وبعد نديرو conclusion نجمع كاع les termes مع بعض. On va discuter 3 cas. نبدا بهاد les termes UN tel que n multiple de 3. On va essayer de minorer, majorer هاد les termes ومن بعد نروح لهذا ولهذا. نبدا بلو premier cas. Vous avez n naturel, bien sûr n supérieur ou égal à 2, n supérieur ou égal à 2. On va discuter les 3 cas possibles. Le premier cas, si n multiple si n, إذا كان n est égal, mais les multiples égale 3pi. Si n égale à 3pi, avec pi multiple de 3, avec pi supérieur ou égal à 1. Important à dire. مع pi يبدا من الواحد ما يبداش من الزيرو باش ما نطيحش في لو كا U0. Pi supérieur ou égal à 1. Voilà le premier cas. On va discuter ça le cas. Dans ce cas-là, un arbre qui compte un multiple de 3, alors la valeur de la suite, ça implique que I de n, je vais la suite I de n dans ce cas-là, qui a voilà, 1 demi plus 1 sur pi. UN, il y a 1 sur 2, ou on 1 sur pi. On cherche à minorer le UN et à majorer. كيفاش نبدا on a toujours بالبي نبدا بهذا. Vous allez commencer par pi supérieur égal à 1 et on cherche à encadrer هاد كاع la formule وتحوسوا تنكادريو لي هاد la formule encadréها entre deux constantes. On a comme pi supérieur égal à 1 pi supérieur égal à 1. Ça d'un côté, d'autre côté, toujours pi strictement inférieur à plus l'infini, bien sûr. Et plus l'infini. On va le changer. Ça c'est pi. Je viens inverser, on inverse, puisqu'on a 1 sur pi, on tous les 1 sur pi. Donc on a tous les est inférieur ou égal à 1. 1 sur A c'est A, on a tous les strictement supérieur à 0. Là 0, puisque l'inverse c'est 0. On ajoute un demi maintenant, on dit un demi. On a tous les 1 demi. On ajoute un demi. Tous les 1 demi plus 1 sur pi. 1 demi, on dit là 1 sur pi. Vous faites de l'autre côté. 1 demi, on dit là 1. 1 comme tous les 1 et demi, il y a 3 sur 2. 3 sur 2. Voilà. Dans ce cas-là, le cas où on a minoré et majoré les termes UN, tels que 1 multiple de 3 par 1 demi et par 3 sur 2. Inférieur égal 3 sur 2. 3 sur 2. Donc ça, c'est le premier cas. Voilà votre premier cas. Si n multiple de 3, on a minoré les termes par 1 demi, majoré par 3 sur 2. حاب يقول كاع هاد لي تيرم اللي راهم هنا هاد لي تيرم اللي راهم هنايا لو بروميي كال U3 U6 U9 ainsi de suite واش درنا هاد لي تيرم ظهر لنا بلي راهم ماجوري بار infériorité égale 3 sur 2 3 sur 2 وبرهنا باللي راهم كبار supérieur égal 1 demi وراهم كبار على 1 demi. Voilà. Donc de même pour le deuxième cas. Donc نروحوا le deuxième cas. Toujours 1 supérieur égal à 2 qui يكون ال n هذا راهو est égal les multiples de 3 n est égal 3pi plus 1. Les multiples de 3 plus 1. Avec pi supérieur égal, pi قلنا تاني يبدا منين؟ من الواحد. Pi supérieur égal à 1 dans le deuxième cas. هذا le cas, c'est le cas. Alors, U de n, votre suite U de n راح تكون est égal 2 plus 1 sur pi. راح تكون هي زوج ونزيد لها 1 sur pi 2 plus 1 sur pi. ونبدا l'encadrement تاعي
toujours mais pi supérieur égal à 1. Vous avez pi supérieur égal à 1, toujours strictement inférieur plus l'infini. J'inverse, pi نقلب 1 sur pi inférieur égal à 1, strictement positif. J'ajoute 2. On ajoute 2. كي نزيد الزوج في الوسط تلقاو واش نلقى في الوسط نلقى 2 plus 1 sur pi اللي هي UN في الوسط qui est UN ومنا vous allez trouver 3. Voilà, on a aussi dans le deuxième cas, si 1 multiple de 3 plus 1, on a minoré les termes par 2 et majoré par 3. Par 3. نولي لهنا donc هاد les termes اللي كاع هنا ces termes-là sont majorés par 2, par 3, et minorés par 2, et strictement supérieur à 2. Le dernier cas, voilà, le dernier cas, si n est égal 3pi, les multiples de 3 plus 2. 3, 2 plus le reste, les rois 2. Avec, attention, pi ici, c'est supérieur ou égal à 0. Dans ce cas-là, pi égale supérieur ou égal à 0. Dans ce cas-là, ici le cas, alors, implique que UN, tous les termes de la suite sont constants. Les termes, dans le cas, ne dépendent pas de pi. Pi ما كانش هنا. Les termes راح يكونوا 1. حاب يقول I2, I2 شحال؟ I2 هي 1. هذا le terme I2 égal à 1. Le terme I5 شحال؟ le terme I5 هو 1. قلنا le terme I2 veut 1. Le terme I5 ثاني هو A. كاع les termes 1. اللي هنا مش كاع les termes هذوما قصدي اللي multiple de dans l'indice multiple de 3 plus 2. هذا U1 U11 ثاني راح يكون U1 اللي موراه U14 U14 ثاني راح يكون A. كاع les termes A. دونك عاد كاع les termes A كيفاش نقدر نماجوريهم ومينوريهم؟ هاد les termes نقدر نماجوريهم par la valeur elle-même A ومينوريهم par A كيف كاع les termes. Donc le minorant ici c'est A, ما عنديش واش نحسب toujours l'égal à 1 يعني. Dans ce cas-là, كاع les termes I de n نقدر I de n اللي هي A est inférieur ou égal et supérieur ou égal. Par A1 كيف نحطهم A1 puisque sont égales. Dans ce cas-là, tous les termes voilà راهم minorés par A1. واحد آخر يقدر يمينورهم يدير بالزيرو والدو كيما تحبوا. قادر واحد اخر يحط لي هنا 0 0 يقوليش 1. دونك كاع لي تام باسكو ا سوبر ايغال ا 0 هنا 2 موان زا وهنا يحط لي ا موان زا بيان موان 2 2 كاع صح كون ليسونسيال جو شيرش ما نقولش هنا بيتي تام و غران تام ne sont pas uniques. Donc l'essentiel je dois trouver un minorant et un majorant ما يهمنيش فيه كل واحد كيفاش يلقاه. conclusion كي كملنا هاد لي 3 كا كي نشوف كاع لي تيرم هادوما هنا ان دومي لقيتهم مينوري بار ان دومي وهنا لقينا 2 هنا 1 كي نجمع لي كاع لي تيرم راح يولوا مينوري بار لو مينيموم الصغير فيهم كاع ندير لو مينيموم في هاد لي كوتي كاع لي تيرم كيفاش دركا نمينوريهم بار لو بلي بتي ولا لو مين بين واش لو مينيموم بين ان دومي هذه ان دومي وال2 وال1 وفي لوتر كوتي عندكم كاع لي تيرم هادو صغار على 3 سور 2 3 وال1 جو برون لو ماكس منا ندي الماكس منا راح ندي لو مينيموم اللي هي ان دومي لو مينيموم هي ان دومي ومنا لو ماكسيموم اللي هو 3. كونكليزيون كي نجمع كاع لي 3 كا هادوما لي 3 كا فوالا لي 3 كا هادوما راح يعطوا لي بلي كيلكو سوا ان شوف واش راح نكتب دركا كيلكو سوا ان دون ان بليتو ماشي دون ان دون ان ايطوال باش نبدا ديما ما تنساوش بلي ما عنديش يو 0 وما عنديش اليو 1 والناحيه ثاني الان والناحيه الان ولا كتبوا كيلكو سوا ان سوبيريور ايكال 2 2 بوين واش عندكم لي تيرم يو دو ان est inférieur ou égal et supérieur ou égal.
I de n supérieur ou égal, قلنا في هذا le côté, je prends le minimum, le minimum, بين واش بين n demi, virgule ou 2, virgule ou 1. صغير فيها. في l'autre côté, est inférieur ou égal, je prends le max بين واش بين les trois valeurs اللي هما 3 sur 2, 3 sur 2, virgule 3 et 1. Donc, quand je prends ça, dans ce cas-là, le minimum il y a n demi. On a le max اللي هو 3. Donc, je défale un, minorina par n demi 3. Quel que soit n. Donc, par suite, notre suite un est bornée. Notre suite U de 1 supérieur ou égal à 2, et bornée. Cette suite est bornée. Voilà comment on peut répondre à la première question. Donc, on a discuté 3 cas. Est-ce que avez-vous des questions concernant la première question, Alia? S'il vous plaît, est-ce qu'il y a des questions? Bien, je passe à la deuxième question. cher. Oui. لازم نجيب لا بون انفيريور وسيبيريور. عاود لي واش قلت لي؟ لا بون انفيريور وسيبيريور مش لازم نجبدوها. Non, ما قال لي مونطري بلا سويت بورني وخلاص، ما قاليش يديتيرميني سا بورن سوبيريور et sa borne inférieure. كان قال لكم يديتيرميني سوب دو UN ou bien صح. Donc dans ce cas-là كان قال لي نعاود on cherche à montrer بلي 3 هي لا بورن سوبيريور، لازم نبرهنها بلي 3 هي لا بورن سوبيريور، ونبرهن بلي الاندمي هي لا بورن انفيريور لاف. مي ما قاليش دونك كون ما قاليش سيفي سويت بورني لازم نلقى مينورو ماجورو، ما يهمنيش انا الكرون تيرم هذا اللي لقيته ليسونسيال يكون ماجورو، دونك ما كان لا نحوس على السوب ولا بيسك ما قاليش. Alors, deuxième question. Donc, on passe à la deuxième question dans cet exercice. La deuxième question va être pour montrer que la suite UN diverge. On va oublier la suite UN est une suite divergente. La suite diverge. On va essayer d'utiliser la suite diverge. On va la technique de la suite. Puisqu'on a eu un, on a trois parties. Donc, la première suite, la deuxième suite. Donc, je vais dire comme je trouve le cours, les techniques ou bien les définitions des suites extraites. Les suites extraites, où là, on se met les suites. Si vous avez une suite UN, une suite, c'est la suite entière. وهذه la suite الكامل نقدر نكري منها دي سوسويت. عندها دي لي سوسويت تاعها قلنا هما لي سوسويت يتكتبوا de la forme U indice phi de n. Là, je mets phi de n à la place de n. L'indice يتبدل phi de n. غادي نسموهم لي سوسويت. Par exemple, سوسويت U, je mets ici 2n. à la place donc 2n. حاب يقول الفي هذا الفي د ان ديته هو 2n، هذه تسموها سوسويت. هذه واش هي سوسويت U2n هي سوسويت من هذا لا سويت. entre parenthèses سوسويت. دوزيام ولا واحد اخر يقدر يدي لا سوسويت هذه 2n plus 1 هذه سوسويت 2n plus 1 هذه اوتر سوسويت. هذا كاع يتسموا دي سوسويت. واحد اخر يقدر يدي يدي U 3n هكذا 3n indice 3n يعني لي زانديس يدي لي ميلتيبل دو 3. انا واش ديت لي ميلتيبل تاع هنا لي ميلتيبل دو 2 هنا لي ميلتيبل دو 2 بلس 1 لي ميلتيبل دو 3 انسي دو سويت. واحد اخر يجي يقول لي اتونسيون هذه ماشي سوسويت وانا نقول لي هذه يو يدير لي لانديس 1 سور ان هكذا يعطي لي لانديس 1 سور ان. هذه ماشي سوسويت ردوا بالكم ليها ماشي سوسويت. هذه غلطه. علاش؟ الفي بيسك il y a une condition sur phi. هذا كاين كونديسيون عليه في هذا لابليكاسيون في لازم يكون لابليكاسيون كرواسونت. في هذا doit être une fonction définie de n يروح من n dans n من n vers n
هذا الفي c'est une application de n de n pour tout n associé phi de n. ولازم هذا الفي يكون une fonction plutôt une application croissante متزايد، ما يمكنش يكون ديكروال. علاش هذه يو انديس ان سور ان ماهيش سو سويت؟ بيسك هذا هو الفي د ان، الفي د ان لازم يكون ناتورال، الفي د ان لازم يكون ابارتيان ان، ردوا بالكم الفي د ان هذاك لازم يكون ينتمي للان، تري امبورطون هذا الابارتونونس، الفي د ان لازم يكون دون ان، عليها هذا الان سور ان ابارتيان با ان. مثلا كي يكون الان هو زوج راح تلقاو ان دومي، كون ان ايكال 3 تلقاو ان سور 3، ان ايكال 4 ان سور 4، ما كاينش هاد لي تيرم. كون جو رومبلاس ان toujours un naturel un dans un quand ما كاينش لو تيرم يو ان دومي، toujours الانديس اللي يجي هنا لازم يكون ناتورال. عليها الفي هذا لازم يكون يكون une application définie de n dans n ويكون une application croissante متزايد. واحد اخر يقدر يقول لي هذه ان اللي راح نكتبها بركا ماشي سو سويت، نكتب هذه voilà هذه U entre parenthèses U وفي l'indice je mets moins 2n مثلا moins 2n. هذه ماشي سو سويت، ردوا بالكم هذه ماشي سو سويت. علاش ما تعرفليش اون سو سويت؟ هذه نشطبها، لا ما تعرفليش اون سو سويت بيسك شوفوا هنا لانديس moins 2n. كي نعوض الان بالزيرو راح نلقى يو زيرو ان، بس كي نعوض الان بالان بالواحد سي ان ايكال ا فوزالي تخوفي يو، ونعوض الان بالواحد راح تلقاو يو موان دو. هذا ما كاينش هاد لي تيرم بيسك لي زانديس ما كاينش ان تيرم يسموه بيسك توجور جو ريفيان لا سويت مارك الان ايسي ان ابارتيان ان سي ان ناتورال، يعني لي تيرم تاعي هما يو زيرو يو ان يو دو انسي دو سويت. شوفوا بلي ما نقدرش نخرج هاد لي تيرم نيكزيستي با، وبيان هاد لو تيرم سي ان كي نعوض الان بالدو راح تلقاو يو تيرم يو موان 4، ما كاينش هاد لي تيرم، هاد لي تيرم نيكزيستي با، ما كاينش هاد عليها توجور الفي د ان رد بالي ليه. علاش ما كاينش؟ بيسك الفي هذا ديكروا، كون نشوف الفي هذا في د ان صح، الفي د ان ديكروا وبيان نابارتيان با ان، ما ينتميش الان، يولي بيسك يخرج لي بلو موا. عليها لي سو سويت توجور اللي نحطهم هنا، لي زانديس اللي تحطوا هنا لازم يكونوا هذا لازم يكون توجور دون ان، لازم يكون دون ان ويكون كرواسونت، يكون توجور لي فالور تاعو يمشيو ويزيدوا. علاش هذه؟ باسكو علاش كرواسونت راح تلقاو زيرو، كون ان زيرو زيرو، ومن بعد موراها تلقاو دو اي دو، ومن بعد تلقاو لي بير هذوما اي دو اي 4 6 8 كاع هذوما سون دي تيرم جبدتهم لنا من لا سويت اونتيير لا سويت مار. هنا كيف راح تلقاو يو ان لو برومي تيرم يسي هذا لا سو سويت، هذه سو سويت غنشوف لي تيرم تاعها راح تلقاو فيزالي تخوفي لو برومي تيرم دون سو سويت، هذه تلقاو يو ان هذا سي لو برومي تيرم. دوزيام هذا كيكون ان ايكال ا زيرو. ميتنون سي ان فو ان يكون الان يساوي الواحد راح تلقاو اي 3، كي يكون ان ايكال 2 راح تلقاو اي واش تلقى ان ايكال سي 3 راح تلقاو اي 5، يكون ان ايكال 2 بعد اي 7 انسي دو سويت. هادو نسموها سو سويت، هذه نسميها سو سويت منها لا سويت مار لا سويت اونتيير. فوالا سويت اونتيير كاع لي تيرم ديت منها رحت لا سويت اونتيير ديت برك لي تيرم هادو، ديت لي تيرم دون لانديس امبير، ديت يو 1 لي يو 2 ما ديتوش، بعد رحت يو 3 بعد يو 5 يو 6 ما نديش يو 7 انسي دو سويت. وهنا واش ديت لي تيرم دون لانديس بير، هذه كان سو سويت رحت لا سويت مار، هذه لا سويت كاع اللي فيها كاع لي تيرم، هذه لا سويت هذه هي لو برومي تيرم فيها هو يو 0 فيرغول يو 1، ومن بعد يو 2، ومن بعد يو 3 يو 2 لا يو 1 يو 2 يو 3 يو 4، ومن بعد ما تخلصش. ماشي هذه لا سويت كاع لا سويت اونتيير نسميها لا سويت اونتيير، وبيان لا سويت انيسيال نقدر نسميها لا سويت مار، ومنها نخرج دي سو سويت، نخرج منها دي بارتي. نشوف بلي في هذه لا سويت اونتيير كي نشوف هذه في دوزان راح ندي غير هاد لي تيرم، ندي هاد لي تيرم اللي لانديس تاعهم بير، تكتب دو ان لي ملتيبل دو ندي هذا اي 0 ندي اي 2 ندي اي 4 ونكمل.
والاخرين ما نديهمش ما نديش. دونك هذا لا بروميير سو سويت. دوزيام سو سويت اللي يخدم بهذه راح العكس، يدي هاد لي تيرم اللي لانديس تاعهم انتر، يدي او 1 والاي 3 والاي 5 6، واللي يخدم بهذه لا سو سويت او انديس 3 1 في هذا لو كا راح يلقى روحو يدي لي تيرم اللي لانديس تاعهم ملتيبل دو 3، يعني او 0 ومن بعد يروح ديريكتومون او 3 وبعد او 6 او 9 انسي دو سويت. هادو هما لي سو سويت اللي ما شفاش على الكور لا جو سي با. فوالا انتي رابيل على لي سو سويت. ماشي يقول لي ان تيورام امبورطون او بيان ان تيورام امبورطون في هاد لي سو سويت. واش تقول اذا قدرتوا تلقاو سي لا سويت اونتيير او 1 لا سويت اونتيير او 1 ادمي دو سو سويت converge vers des limites distinctes. إذا لا سويت اونتيير تاعكم او 1 هذه converge vers deux، او بيان إذا قدرت نلقى دو سو سويت، لقيت مثلا دو سو سويت وكل وحدة وين تروح converge vers des limites différentes، alors la suite entière راح تكون diverge. نولي on va essayer d'appliquer هذا ce résultat pour notre suite U1 هذا l'exercice. نشوف باللي نقدر نلقى هذه لا بروميير سو سويت هذه سو سويت هذه باش نرمزو لها ندير او انديس 3 بي وبيا 3 ان كيما تحبوا. هاد لي تيرم اللي هنا هذه سو سويت. نشوف بلي هاد لا سو سويت هذه كون نشوف كون بي هذا كيكون بي طونفير بلس لانفيني بور ان اسيغرون كيكون ان طونفير بلس لانفيني حاب يقول بي ثاني يروح بلس لانفيني. نشوف لا ليميت تاعها هي ان دومي باسكو هذا يروح بالزيرو، ان سور بي يروح بالزيرو. دونك واش يبقى لي جو باس لا ليميت راح تبقى لي ان سور دو، تبقى هذه لا ليميت تاع هاد لا سو سويت هذه حاب يقول او انديس 3 ان ولا 3 بي اللي حبيت تسميها 3 بي. لا ليميت تاعها ان دومي. وكنشوف دوزيام سو سويت هاد لا سو سويت مثلا هذه لا سو سويت اللي 3 بي بلس 1 ولا سميها 3 ان بلس 1، المهم لي ملتيبل دو 3 بلس 1 راح نشوف لا ليميت هي 2 كون جو باس لا ليميت سور بي تلقاو هذه 2. دونك نشوف بلي هاد لا سو سويت طون فير ان دومي وهذه طون فير 2 سون دي ليميت ديفيرون. الوغ لا سويت راح تكون ديفيرج. وواحد اخر يقدر يخدم بهاد لا سو سويت ثاني. غنشوف هاد لا سو سويت طون فير 1 روح لل 1 باش كونستونت في هاد لو كا. كيفاش نقدر نجاوب هنا ليكزيست دي سو سويت. شنو نكتب هنا؟ شوف باللي هاد لا سو سويت بي 2 قلنا لي ملتيبل دو 3 ان هاد لا سو سويت 3 ان وبيا 3 بي كيما تحبوا 3 ان بلس 1. هذه سي ان سو سويت. نشوف هاد لا سو سويت tel que 3n plus 1. Donc شحال تساوي u 3n plus 1 le terme général تاعها 3n plus 1 راح تكون égal 3n plus 1 est égal ولا نبدا ب 3n برك. نبدا ب 3n لي ملتيبل دو 3 نبدا غير بلي ملتيبل دو 3. P 3 1 راح تكون égal quoi dans ce cas-là راح تكون هي 1 demi plus 1 sur pi. 1 demi تكون 1 على 2 plus 1 sur pi ولا 1 sur n في هذا لو كا 1 sur n. دونك نقول اللي يحب يسمي بالبي ماشي مشكل يسمي بالبي كيما يحب. اللي يحب يدير او انديس 3 بي هنا يكتب 3 بي ومن بعد يجي هنا الاو 3 بي تيكال عندنا بلس 1 سور بي. دونك جوست يحب يكتب بالبي يكتب بالبي وبيان نكتب بالان ديريكت باسكو موالف نكتبو بالان لي سو سويت سو سويت نكتبو بالان. كيكون الانديس هذاك ملتيبل دو 3 قلنا كيكون الانديس ملتيبل دو 3 نعوض هنا كيكون الان هذا ملتيبل دو 3 نعوض هنايا. داكوغ دونك هذاك اللي 3 في هذاك لو نومبر ملتيبل دو 3 بي هذا بي نعوضو هنا كيما درت انا هنا 3 ان. دونك اللي يحب يسمي 3 بي هنا يكتب 3 بي وهنا يدير 1 دومي بلس 1 سور بي كيف. وبعد هاد لا سو سويت كنشوف لا ليميت تاعها كون ان طون فير بلس لانفيني كون ان طون فير بلس لانفيني ونباس لا ليميت سور ان راح نلقاها ايكال 1 دومي سا ايكال 1 على 2.
نشوف deuxième suite اللي هي U indice 3N plus 2 ولا plus comme vous voulez plus 2 خلينا ندير plus 2 خير ما نديرش تاع plus 1 ندير هاد suite باش تخرج لي تاع كونستانت واللي يدير plus 1 عادي إذا درتو plus 1 تدو هذه 2 plus 1 sur pi comme vous voulez. Dans ce cas-là U هذه 3 pi plus 2 les multiples de 3 3 pi plus 2 أنا pi هذاك نعاود نسميه 1 عادي كيف les 3 1 plus 2 dans ce cas-là le terme général واش راح يكون U indice 3 pi plus 2 تكون égal à 1 directement 1 constante علاش constante هو قال لي par définition égal à 1 3 pi plus 2 نكتبوا هنا 3 pi plus 2 3 pi plus 2 بعد تحبوا كل حاجه ردوها 1 je passe la limite quand n tend vers plus l'infini cette suite est une suite constante راح تبقى نفسها اللي هي 1 واش درنا on a trouvé deux sous-suites قدرت نلقى deux sous-suites هذا قلنا تسموا دي sous-suites هذا في n ها هنا يقال 3 1 وفي n في هذا لو 4 1 plus 2 هذا sont des sous-suites نشوف اللي هذا توجور ناتورال appartient 1 هذا appartient 1 توجور كرواسون ديما يزيدوا لي فالور هنا علاش يزيدوا باسكو تبدا من 3 3 ainsi de suite 3 6 و 3 وهنا كان كيف يمشيو يزيدوا ولقيت دي ليميت ديفيرونت des limites différentes. هذه ماهيش نفسها هذه. On a trouvé deux suites عندهم des limites différentes. Par suite, alors ça implique directement que la suite entière راح تكون UN كاع la suite الأولى راح تكون diverge. Diverge هذا c'est un résultat de cours ومن بعد نشوفوا من يحب يعاود يشرح لي الكور. إذا لقيت deux suites كل وحدة وين تروح نقول diverge. هذا c'est un résultat de cours. Voilà. La réponse de l'exercice, l'exercice numéro 7. Est-ce qu'il y a des questions à l'exercice? Bien, je passe à l'autre exercice. À l'exercice numéro 7. Oui. نقدروا شو كيكون عندنا سوسميت بصح يكون عندهم كيف لا ليميت نقولوا كونفيرت. Non, rien dire. Attention, là, je peux pas. إذا لقيت دي سوسويت عندهم même limite, rien dire pour la suite mère. La suite entière. نقدر نقول والو إذا لقيت باش تكون لا سويت مير كونفيرج لازم كاع لي سويت تاعها توت سي سويت كاع لازم كامل يكونوا كونفيرج باش نقدر نقول على لا سويت مير كونفيرج لازم كاع وانا باش نقدر نلقى كاع لي سويت ما نقدرش هذا الفي ان ما نقدرش اون براتيك ne pouvait pas déterminer ou bien trouver toutes les sous-suites باش تكون لا سويت انتيير كونفيرج كاع كونفيرج لازم كاع لي سويت تاعها يكونوا كونفيرج وباش انت تبرهنها لي سي تري ديفيسيل علاش ديفيسيل ما نقدرش نلقى كاع لي سوسويت تاعها باش نقول تقدري تلقاي هذه تقولي كونفيرج وهذه كونفيرج صح ولقيتي هذه لقيتها كونفيرج وواحده اخرى كونفيرج واش يضمنك لي زوتر لازم نلقاهم كاع دونك اون براتيك نوتيليز هذه لي تكنيك تاع لي سوسويت باش نبرهن لا ديفيرجونس باش نخدم بلا ديفيرجونس ما دير توجور ديفيرج toujours إذا لقيت دو سوسويت كل وحده وين تروح نقول ديفيرج إذا لقيت دو سوسويت ويروحوا لنفس لا ليميت ريان دير بور لا سويت مير ما نقول والو ما على باليش إذا لقيت زوج سويت ويروحوا تخيلي هنا لقيت ان دومي وهنا ثاني ان دومي الزوج ميم ليميت ريان دير بور لا سويت مير ما نقدر نقول والو على لا سويت اونتيير ما على باليش دونك لازم الحاجه اللي تهمني يكونوا ديفيرونت إذا كيف ما درنا والو كاين اوتر تكنيك تقول اذا لقيت سوسويت اذا قدرتي تلقاي لي سوسويت يفيد ان سوسويت وحده قدرتي تلقايها بصح هاد السوسويت اللي لقيتيها ديفيرج ا كونديسيون ديفيرج معناتها ديفيرج يعني تومبر بليس لانفيني دون سو كالا صح هذا ثاني لوك ريزولتا لا سويت انتيير راح تكون ثان ديفيرج هذا ريزولتا امبورطون في ان راح تكون ديفيرج هذه امبورطون هذه هاد لامبليكاسيون اذا لقيت وحده ديفيرج دونك الاولى الامير كان راح تكون ديفيرج بصح ديفيرج هنا d'accord. Voilà. Je passe à l'exercice. Exercice numéro 7. Monsieur. Oui. Monsieur, une première question. كنا قادرين نبينوا انه سو سويت اي كونفيرج دونك السويت مير اي بورني لا اذا كان لقيت سويت نو إذا لقيت سويت كونفيرج alors la suite mère راح تكون bornée. Oui, c'est vrai. إذا لقيت suite converge est-ce que la suite mère bornée? Oui, je crois oui.
Donc, attends. اسمع راح تبرهني باللي سويت بورني بلا ما تخدمي بهذه لي تكنيك ياك. Il suffit de trouver une sous-suite liée converge. إذا لقيت suite converge, est-ce que la suite entière converge? Alors, attends. Est-ce que si ça juste on doit la montrer ou bien on cherche contre-exemple. Est-ce que نقدر نلقى suite sous-suite تاعها converge mais هي ماشي بورني. Par exemple, la suite UN égale à 1, tu crois juste, hein? Ben, tu serais un choc de pôle. Mais ça c'est une démonstration. Je ne peux pas appliquer directement avec ça sans justification, bien sans démonstration. نحسب الليميت تاع سو سويت نبين انها كونفيرج بعدها نقول انه سويت مير اي كونفيرج بلا ما نبين ماشي كونفيرج بورني. بورني. Oui, je pense صحيحة choc de pôle bien. Donc mais لازم لها une démonstration. لازم il faut revoir ce résultat au chapitre premier. Et après, ce suite converge à ce que la suite mère est bornée. D'accord. Donc, on va voir la prochaine séance. On va نتأكد بركة منها. Est-ce que est vrai? Puisqu'il y a la suite entière converge, ben, باللي راهي bornée, c'est sûr. إذا كانت U1 converge, la suite كاع converge, donc راح تكون bornée. Mais l'inverse ماشي صحيح. Mais est-ce que maintenant, avec une suite converge, est-ce que la suite mère va être bornée? Les suites entières convergent, elle est bornée, sûr. Mais avec une d'abord, suite qui converge. Par exemple, moins 1 puissance 1. Oui, je... suite moins 1 puissance 2 est bornée, et converge vers 1. Ah, donc, moins 1 puissance 1 est bornée. Oui, je crois صحيح واش كيدخل مي الواحد نعاود يشوف يدير ديمونستراسيون تاع هذا الثيورام بهذا لو ريزولتا باش نقدروا نابليكيوها. دونك جو كرو صحيح واش كيدخل واذا صحيح واش راكي تقولي الوغ دون سكالا لا بروميير كيسيون نعاود نجاوب كيما كتقولي انت خير ما نخدم هذه الخدمه كاع لي تروا باش ما نديسكوتيش كاع لي تروا كنت قادر نقول فوالا لا سويت هذه الاو 3 ان كونفيرج الوغ لا سويت entière bornée. Moi, quand là, donc, nous devons la première question une seule phrase. Une seule phrase, je vais à la première question. بلا ما نروح بعيد كاع. D'accord. إذا قدرتك صحيحة، donc بعد تأكدوا منها. إذا صحيح واش كتقولي، il suffit de dire ici, on a la suite U3, U indice 3n, U indice 3n, راهي converge vers 1,5, alors la suite par suite, bien la suite راح تكون bornée. ومن بعد نشوفوها لا بروشين سيونس نشوفو نتأكدو في عقلنا ونقولو نروحو لإكزارسيس باش ما